Otwe ku taamba ko kepandja lyetu lyo YouTube Uuhokololo wOshindonga. Ino dhimbwa okuthinda pokabande ka shangwa subscribe osho wo okugandja oka like. Andjakanena wo nookuume koye nookahewa koye. Uuhokololo wOshindonga Oshipalanyolo shokahokololo taka landula, Imangela mepaya omanga kuyele. Imangela mepaya omanga kuyele. Esiku limwe opwali omukadhona gwedhina Nakashwa. Nakashwa okwali ha sikola koshiputudhilo shili kombanda yomafuta ga Africa. Omukadhona nguka oye osheeli shaamwayina yaakwanambwiyu Nawilike naJohny. Aakwanambwiyu mbaka opo ashike ya mana okunyola ekonakono lyondondo ontilongo nontiyali, yo oyali ye na omaipulo kutya openi mbela taya ka tsikila neilongo lyawo. Johnny okwa li e ya po nondunge opo ya dhengele Nakashwa opo e ya tulile mo omayele kombinga yiiputudhilo iiwanawa. Nakashwa okwa li a nyanyukwa sho uundenge tawu mu pula omayele oshoka osha li hashi mu uvitha etumba lyuukuluntu, ano e wete a koka tuu shili. Amweena okwe ya lombwele kutya onawa ngele nayo oya ka sikola kombanda yomafuta gaAfrica. Nawilike naJohny oya tumine Nakashwa oonzapo dhawo opo ya indililwe kiiputudhilo mbyoka yi na omaithano ngoka ya hala. Sho Nakashwa a yi mefudho lyaKalogona, okwa tokola opo a shune kegumbo opo a ka tyapule evalo lyomukulili pamwe naamwayina. Elago omuntu e li na. Johnny naNawilike oyali wo ya etelwa oombapila dhomataambo kiiputudhilo mbyoka yokombanda yomafuta gaAfrica. Oyali ye na enyanyu olindji tuu shili sho ayehe ya taambwa noshowo ishewe Nakashwa naye okwe ya po. Nawilike okwa li nokuli ha lombwele ookahewa ye kutya ye ota ka sikola kiiputudhilo yaLondon. Ye John momukunda okwa li owala ha kala ti inomo kutya ye ita sikola nande muNamibia oshoka anuwa omu na iiputudhilo ya nika yo ishewe anuwa oyondjala. Ookuume nookahewa yawo oyali haya kala ya fuuka tuu shili sho Nawilike naJohn ya kala haya popi kutya yo oya London. Inapu pita omasiku ogendji yo iizemo yekonakono lyondondo ontilongo nontiyali oya za mo osho. Moradio omwa kala hamu igidhwa kutya iizemo yondondo ontilongo nontiyali otayi ka pita miifonkundaneki yo ishewe otayi ka kala ya tsilikwa poosikola adhihe mpoka aalongwa ya nyolele. Nawilike naJohny oyali wo ye shi koneke nawa sho sha igidhwa moradio. Oya tokola opo ya pitulathane nooyakwawo opo ya ka tale iizemo mbyoka ya tsilikwa kosikola yawo komakuma. Oya li tuu ya tila shili, oshoka ngele momadhiladhilo gawo omwe ya oshitya iizemo, oya kala taya kwatwa komahwilili. DhaLondon sho dha thiki pekuma mpoka pe na iizemo yawo oya kutha mo okambapila nopena opo ya yalule iitsa yawo. Pekuma opwali pwa udha tuu shili yo oondanda odhali oondhigu okumona omolwa uushona wadho. Oya kala taya yalula iitsa yawo e taya mono kutya oya pita niitsa iiwanawa. Einomo lyaJohn olya hwama ihe ondjila ayihe okushuna kegumbo. Omanga Nawilike okwa kala owala e na eimemeho lya kukutila koshipala. Aakwanambwiyu oya kala owala ye wete omasiku taga ende kashona opo efudho li pwe ko. Nakashwa okwa li a lombwele aamwayina kutya otaya yi kOvenduka kegumbo lyatatekulu gwawo Mbushe yaJohny opo ya ka ilongekidhe. Opo wo ya keelele ko kegumbo lya tatekulu gwawo omanga naye a yi kefudho kOwambo, oshoka mOvenduka omwa kala oombudhi. hadhi teya omagumbo gaantu. Aamwayina mbaka oya lalekwa e taya yi kOvenduka hoka taya ka londela wo nondhila. Sho ya thiki mOvenduka, olukanda aluhe mpoka ya li haya zi olya li lye shi tseya nawa kutya pegumbo lyatatekulu Johnny opwe ya Aakwalondon. Aakwanambwiyu mbaka oya kala lela taya lombwele kehe gumwe kutya yo otaya ka sikola kombanda yomafuta gaAfrika. Omasiku sho ga thikana mOmaandaha, Nakashwa okwa lombwele Nawilike naJohny kutya naya ilongekidhe oshoka uumbapila wokulonda ondhila oweya. Wo ishewe okwali tawu ulike kutya otaya ka londa ondhila mEtitano. Okwe ya fatululile wo kutya ondhila ihayi tokelwa ano ihayi lata. Ano oyena naanaa okupenduka ongula onene oshoka ondhila otayi katuka poheyali ya pititha 30. Ano ndika olyo ethimbo omalola gondhila taga yambuka po pevi. Nawilike sho u uvu ngawo, okwa tameke owala ha idhiladhila kutya naye ngele a yi koLondon ota ka kala ha zala omakolopa omale. Ye ishewe ota ka kala ha zala omafufu omale ga fa ganakashwa nga haga kala ga tetela puupando womagulu. Okwa kala ihe ha iyakele mokofa yanakashwa mu mu na omakolopa ngano omale. Ye ta imbambeke mo uumbambeka waantu komilungu dhe e li owala mesipili. Ongula yEtitano, Nakashwa okwa penduka e ta ilongekidha a ye kokapale koondhila. Sho a mana okwa yi a ka kwate okalefa kokuya kokapale koondhila. Nakashwa omukadhona gwothika omuluudhe thoko, ashike oha zala otyokola tuu shili. Shampa ta ende e li mekolopa moka oye ashike wa hala okutala sho ta ende ye i imbambeka komilungu okambambeka okatiligane nefufu ele lya taandela nombunda ye ayihe tali ihiki owala. Onkene sho a yi popate yiihauto ina kala po nande. Oshoka aahingi ayehe oya hala owala andola oyo taye mu pitula po ye mu fale kokapale. Nawilike okwa papudhuka mo moomposi nuumbanda, ye mbalambala ota tala kowili. Sho a tala ko nomeho ga pwa mo, okwa dhimbulula kutya oheyali komutse. Ekumbatha olyo owala a thangele pevi ye ota nuka mo mombete nuumbanda opo a ye a ka pendule Johnny. Omumati okwa adhika owala naye tedhi gono. Nawilike okwe mu pupula kombunda ye naye okwa nuka mo mombete a ngwangwana ye ta pula kutya owili ongapi. Aakwanambwiyu oya kwata ethimbo uuhethi e taya kala ya tila okukala po. Johnny okwa li a hala e ki iyoge, ashike Nawilike okwe mu nana opo e mu lombwele kutya kaye na ethimbo lya gwana. Neendelelo, Nawilike okwa angata iikutu ye ayihe mumwe ya li kombete e te yi tula mokofa ye. Okwa ithana Johnny opo e ye e mu wathele okupata okofa ye oshoka oyali ya udha noonkondo. Johnny okwa tsu okofa noongolo dhomagulu ge ye ta undula noonyala omanga Naulike ta kondjitha okupata oshikweyo. Sho oshikweyo sha pata yo oonyapi otadhi tatunuka oshoka okofa oya udha noonkondo. Oya kambadhala ishewe sigo Okofa ya pata ihe. Sho ethimbo ihaali tegelele omuntu, lyo olya tsikile okuyalula ominute komeho. Johnny okwa kala ta zi megumbo nompadhi ketako opo a fale iinima yawo kopate ya lefe okalefa. Omanga Nawilike okwa kala owala ta landula mumwayina ta lili ye itaa tumbu sha. Oya kala taya lefa ashike aahingi yuulefa inaya hala okuya kokapale kaHosea Kuutako ongula onene. Nawilike okwa kala i isizimika ta tilehi ehodhi lela kuumbanda wokukala po. Okwa zi okalefa kokatuukala okatokele ke na ombambala yokomeho ya mangwa noondhalate yo otayi hale okugwa ko. Okalefa oka thikama puyo ye omusamane ngu te ka hingi gwomukokele lela ota pula kutya oya uka peni. Ayehe oshita oya igidha kutya otaya yi kokapale koondhila. Omusamane okwa tala ashike pombanda ta dhilaadhila ngele ote ya faalele. Naawilike naJohn oya kala ihe ya petama pekende lyoshihauto itaaya pakuma ya tale omusamane ngele ota zimine. Omusamane okwa komona komutse ye John ota londeke oondjato dhawo kokadhika e taya londo. Omusamane okwa tseyithile aagundjuka mbaka kutya ye ota ka pitula uunona we pegumbo ewu pitike posikola. Nawilike okwa mana mo omeho e ta lombwele omusamane newi tali kakama kutya yo oya tokela oku ka kwata ondhila yawo yokoLondon. Omusamane okwa hwameke ekaya e ta hili ko lwaali. Opo ihe e ya yamukule kutya naya kwate okalefa kamwe ngele oya endelela. Ashike oya tindi kutya oshili ashike nawa na pitule uunona opo ya falwe konima. Omusamane okwa hingilile e ta thiki pegumbo lye. Okwa hiki ombendo muule ashike uunona inawu za mo megumbo. Okwa zi moshihauto she ta nyenyeta u uka megumbo ye ta kutha mo epaya moshiya she. Manga tuu Nawilike naJohn ye li moshihauto, oya uvu omutopo gwepaya lya topa megumbo iikando itatu. Ye megumbo otamu zi uunona uyali tawu tondoka, wo otawu zalele kombanda yiikutu ya zala odraha. Omusamane naye okwa zi megumbo ta endelele, ye ta nyenyeta kutya kehe esiku aanasikola mbaka ohaya kala owala ya tokelwa okuya kosikola. Okwa londo oshihauto e ta hingilile opo a pitike uunona posikola. Meendelelo uunona owa pitikwa posikola yawo. Omusamane okwa tokola a hingilile opo a ka thikithe aanyasha mbaka kokapale koondhila. Nawilike oye kwa li a kuutumba komeho i itonya oshoka okwa li a tila oongodhi dhomalusheno dhi li poompadhi dhe tadhi shelaashela uuhandja womulilo. Oradio ndjoka kwa li kwa tsakanithwa oongodhi ndhoka okwa li tayi dhana oongalo dha tate Kwela. Ashike ekambamba otali kodhola pevi tuu shili. Pekankameno lyopolisi pokati ka Hosea Kuutako nOvenduka opwa kala aapolisi taya keuka nawa kutya olwithi tagu endelele gwa uka kuyo ogwashike mbela. Ashike sho olwithi gwa hedhele kuyo oya mono kutya olwithi otagu zi koshihauto tashi hingililwa shi na ombaambala yokomeho ya ekama tayi hale okugwa ko. Omusamane okwa mono opolisi e ta tema omalamba gokomeho, ye te ga shelitha opo a londodhe aapolisi kutya ye ita thikama po pekankameno lyopolisi. Ote ya fatulule nale uuna ta galuka kutya omolwashike a piti po oshikuti. Nawilike naJohn oya kala owala ya yokola mo oothingo dhawo ya tala komeho. Sho ye li pokuthika pokapale koondhila, oya mono ondhila ya thikama naantu taya ende yu uka mondhila onene hayi londwa pevi nopombanda. Sho ya tala nawa, oya mono omukadhona e na ombambeka ontiligane komulungu ta ende ta nana okofa ye. Oku na efufu ele nomakolopa omale. John okwa dhimbulula kutya oNakashwa a londo mondhila. Omitima odha ende sho ye mu mono. Omusamane okwa kankamitha oshihauto, ye naWilike naJohn otaya nuka mo nokuli neendelelo opo ya ka kuthe ko oondjato dhawo kokadhika. Johnny okwa kambadhala okupatulula kokadhika ashike omweelo inagu hala okupatuluka. Okwa kondjitha ndele omusamane e ta zi moshihauto e ya pule kutya uupyakadhi owashike ishewe. Omusamane okwa dhimbulula kutya ekumba lyokadhika inali hala okupatuluka. Okwa shuna moshihauto a ka tale mo oshange ndjoka ha longitha shito okupatulula kokadhika. Okadhika oka patuluka, ye omumati nomukadhona otaya yugu mo oondjato dhawo nokuli. Oya tameke okutondoka taya pitile metungo yu uka kondhila. Ashike ondhila oya tameke oku inyenga. Oya kambadhala oku adha mo mondapo yondhila, ashike ondhila oya tameke okuyambuka po pevi e tayi yi mombanda. Nawilike okwa ngambuka sho a mono ondhila yu uka moshikogo. Johnny okwa tameke ta lili ye ota yambula po mumwayina pevi. Aantu pokapale koondhila oyali ashike yu uvite omawi gafa goongombe dhoontsezi tadhi komo sho Johnny a tameke naye okulila muule. Ye ta dhimbulukwa sho a mono Nakashwa e li pokakende kondhila ta undulile efufu lye konima. Okathimbo ashike okashona, yo aakeeleli yomaliko yatano otaye ya okulombwela Nawilike naJohny kutya naya thikame ya ka lilile kokule, oshoka aantu otaya nyenyeta eweelelo taya ningi pokapale. Oya thikama yi ipapatela opo ya hedhe kokule ngaashi taya lombwelwa. Sho sha li unene tashi ya lilitha, Osho ya tameke okudhilaadhila sho ya kala taya inomene ookuume kawo kutya yo oya London. Opo ye li po okamutumba, ongodhi yaNawilike oya tameke okudhengelwa nokuli. Okwe yi idhimbike a fa omuntu kee yi uvite. Ashike John okwe yi kutha po e ta yamukula. Sho a pulakene nawa, oNakashwa ta popi, ta ti, Pwilikineni ne, kamu na oshinakugwanithwa nande. Aantu mwa koka mu thike mpono, aluhe omu na okukala hamu simaneke ethimbo. Ngele omwa tala nawa puumbapila wokulonda ondhila, Opwa nyolwa kutya nye otamu londo pomulongo gwongula nondhila ndjono tayi yi yu ukilila koLondon ye ota dhimi ko. Ayehe oya tala puumbapila wawo neendelelo e taya mono kutya yo otaya londo nani pomulongo. Okwa li ya nyanyukwa shili sho ya tseya kutya nani Nakashwa okwa li ashike a hala e ya longe mo. Ayehe oya tala puumbapila wawo neendelelo, e taya mono kutya yo otaya londo nani pomulongo. Okwa li ya nyanyukwa shili sho ya tseya kutya nani Nakashwa okwa li ashike a hala e ya longe mo. Oya ka kuutumba nokuli pooha nomweelo mpa taye ya ya pitile ya ka londe ondhila yawo. Okuza tuu esiku ndyono, Nawilike naJohny ihaya tokelwa we uuna ye na oshinakugwanithwa shi na owili. Otwe ku taamba ko kepandja lyetu lyoYouTube Uuhokololo wOshindonga. Ino dhimbwa okuthinda pokabande ka shangwa subscribe osho wo okugandja okalike.